Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijja cúkkurbar, Agost macor 20 tarík, 2021. Dec bidecor taza tarin hóbor loiyóre onorar sámne aiccí. Añí onorar bái Mufti Iliyas Hanif Nadwi. Aziyar hóboror kúlasa. Israilottú honó doronor jinis fottor kina no za buli hoiyé ar no zaibo en hoiyé Bangladecor wazire dakéla Asaduzzaman Khan Kamal. Afganistanottú Amerikar fouji neelonor ze uggúa thaim thík gora giyé, yáttu aró kisúdin beci táa forit fare hoiyé Joe Bidene. Talebane Afganistanor moidde Islami Emarot kaim goijjé hoiyóre elan óiye. Talebanor hókumotore toslim gora zait fare hoiyé Recep Tayyip Erdogan. Fura elakar moidde zogora fosador, fitna fosad ba halot hóraf ónor mein zor buli hoiyé Israilore Hamasor torjuman. Hóboror tafsil. Bangladecor córastro montri ba wazire dakéla asé Asaduzzaman Khan Kamale goto háliya, yani 19 Agostor din, bicíbbar din, rajdánir Cere Bangla Nogoror Awami Ligor taziyati ek programor moidde hoiyé de, Israilottú honó ekkán jinis fottor kina no za, kina no zaibo. Endilla Israilor honó jinis fottor kinibálla endilla Israilor sáte cukti no buli hoiyé Asaduzzaman Khan Kamal. Sambadik ólor ek fosnor jobabor moidde e hotá hoiyé. Bangladecor befare kisúdin age Israile Bangladecor moidde insani hukukor hélaf worzi ór hoiyóre ze ekkán boyan diyé, yíanor jobabor moidde hoiyé de, Bangladecot honó ekkán insani hukukor hélaf worzi no ór, bolke Bangladec insani hukukor ham gore de sonstar sáte zorito asé. Bangladecor moidde insani hukukor beci ehteram gora za buli hoiyé Asaduzzaman Khan Kamal. Israilor torfóttu e doronor Bangladecor befare, Bangladecor moidde manobodhikar kúnno ór en hoiyóre, insani hukukor hélaf worzi hoiyóre, endilla hotá hon yián no saze buli hoiyé decor boro boro tobsora goróinna óle. Kiyólla Israile lagatar 70 bosór lóti Filistini manúic ólore zin zulum nirzaton gorí aiyér, ínore zodi manobodhikar kúnno ór ba insani hukukor hélaf worzi mone no gore, tóile yáttu aró córmor hotá nái buli hoiyé Israilolla. Amerikar President Joe Bidene e hotá hoiyé de ki, Afganistanor moidde ze Amerikar fouji ól asé, ín neelibálla ze uggúa Agost macor 31 tarík thaim thík gora giyé, yáttu aró kisúdin bec táa forit fare hoiyé. Sobob hísabe Amerikar Presidente ABC News Channelore diyé de boyan mutabek e hotá hoiyé de ki, Afganistanor hálot eto bála no, Taleban hókumote, Taleban óle Amerikar ze céheri ól Afganistanor moidde asé, ítara neeli zaibolla kucíc goilleyó biman bondor foijjonto aite bada der. E foijjonto Amerikar 15,000 nagorik Afganistanor moidde asé hoiyé. Washingtone yar age e hotár accác diyé de ki, Amerika edde ba NATOr fouji ólor sáte ze manúic óle ham goijjé, endilla 50 óite 65,000 manúicore Afganistanottú sorai nibo buli hoiyé. E foijjonto 5,200 manúic loi za giyé, goto 24 góntaye ar 2,000 manúic Afganistanottú niyé. Pentagonor report mutabek, Amerikar target óilde fotidin 9,000 manúic Afganistanottú nizo. Midiyar report mutabek, Talebane Afganistanor moidde nizor Emarate Islami Afganistanore kaim goríbar elan goijjé. Talebanor midiyar report mutabek, Talebanor torjuman Zabihullah Mujahede somaji websaitor moidde ek tweet goríyore hoiyé de, Bortanowi samrajot azadir 102 bosóror falon gorónor munasebotor moiddé añára Afganistánor moiddé Emarote Islamir kiyamor elan gorír. Talebanor torjumane tuitor moiddé Emarote Islami Afganistánor ze ekkán jánda asé, parcom asé, yíanor sáñte sáñte sorkari nicánoró toswir cíyar goijjé buli hoiyé. Talebanor hókumotoré mani luwa zait fare hoiyóre boyan diyé Rojab Tayyip Erdogan. Turkir president Rojab Tayyip Erdogane hoiyé de, Afganistánor moiddé Turkir fóuji ólor tákonor duara Afganistán, noiya Afganistánor fura alemi sótaró nizor hát mozbut gorónor modot ba endilla modot hásil ónor zoriya bonit fare hoiyé. Rojab Tayyip Erdogane uggúa praivet ceneloré diyé de boyan mutabek, Afganistánor moiddé Talebanor hókumot mani lonor ze honó ekkán fáisala luwa zon mumkin buli hoiyé. Zehetu Afganistánor Taleban ólor ze boyan aiyér, ín beci mutadil ar musbat boyan, beci kúci lage de endilla boyan hoiyóre tabir goijjé. Afganistánor moiddé asé de Turkir nosol ola awam ólor taháffuz olla ar Turkir decór mofador ba Turkir defai mofadolla buli ze honó ekkán mumkin haz gorá zait fare buli hoiyé Rojab Tayyip Erdogan. Rojab Tayyip Erdogan aró e hotár aroz goijjé de ki, Turkir fóuj ólore Afganistánor moiddé ajnobi no buzón sa. Kiyólla Turkir fóujor duara noiya Afganistánottú nizor át mozbut gorónor moiddé alemi sótar uore taawun ba modot hásil óit fare. Kabulor hawai addar hefazotor befare Afgan hókumotor sáñte rabeta soler buli hoiyé. Rojab Tayyip Erdogane aró e hotá hoiyé de ki, Afganistánor moiddé zarar hókumot óibo, kintu Turkiye nizor ahde wafa ar beradarana taalluk edde wafadarir wada nibai zaibo buli ar yíanoré beci ehteram gorí zaibo buli hoiyé. Israil hoó de dec yían fura elakalla buli, Middle Eastor fura elakalla buli hálot hóraf ónor ba zogora fosador mul buli hoiyé Hamasor torjuman. Islami Muzahimati Tahrik Hamas ziba asé, ibar torjumane e hotá hoiyé de Israilor ze ekdamat ól, karwai ól asé, ín fura híttalla elakalla buli kacidogi ar hálot hóraf óibolla buli mein woja buli hoiyé. Hamasor torjuman Hazim Al Kasime jumar din ek boyanor moiddé hoiyé de, hítta fura elakar moiddé Israilor ze ekkán zogora fosad ola ekdamat edde zalemana karwai asé, ínore rukibólla buli beci boro ekdam gorón zoruri buli hoiyé. Hamasor torjumane aró hoiyé de ki, Cámor moiddé Israili fezai hamlar ze ekkán muzammot goríyore Lebnanor wozire defa, kaim makam wozire khareja Zina Ekare ze boyan diyé ar Akwame Muttahedar hañsé ze aroz goijjé, yíanor uore gongore héyal gorí soón buli, héyal gorónor zorurot buli hoiyé. Akwame Muttahedare aró e hotár mutaleba goijjé de ki, e fura elakar moiddé Israili endilla ekdamat ólor zodi entezam gorá no za, tóile fura Middle Eastor moiddé oin zolit fare buli úciyari goijjé. Aziyar duniyai bóror taza torin hóbor eddúr. Cámne duniyai, fura duniyai taza torin hóbor ól faibolla buli onora Dec Bidec TV